Kwezemidlalo, umlawuli oyintloko wobutho wamangqindi eMzantsi Afrika, umnumzana Tsholo Lejaka, uluqukumbele utyelelo oluntsuku-ntathu kumasipala umbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni, nalapho ebeyekuhlola ukuba iindawo zokuzilolonga ziyahambisana kusini nemiqathango ye-COVID-19. Okwangoku akukabikho zingxelo malunga nembethi-manqindi ekhe yachatshazelwa ngulo bhubhane, kodwa abe-BSA bathi ibalulekile impilo yamalungu abo. Phambi kokuba imbethi-manqindi zibuyele eqongeni, le miqathango ka-COVID-19 kufuneka ithotyelwe. Kuza kuba nzima kwabo baziqeqesha kwindawo ezihlelelekileyo. So from Boxing South Africa's point of view, we also want to get a sense of what are these areas, so that the board can then apply mind and figure out where can we intervene to make the biggest impact with the little resources that we have. Abaqeqeshi baxolile ngulo mphako bawuphathelwe nguLejaka. Some of the other things ezikhoyo kule COVID-19 we are not clear ngazo, but as his presence here sinoko ingqondo ivulekile ngoku. Most of the things that are going to East London. So when you move up this side now to do this inspection, it makes everybody to be part of the boxing as well. So I'm very impressed, especially that Timbonengena inside this building. Nangona kungekacaci ukuba kubuyelwa nini na eqongeni, kodwa abaphathi bayathemba kuba kungekudala imbethi-manqindi zabo zingavunyelwa zizivocavoce. Thabo Daniels, weindaba ze SABC, eBhayi.